strollad-se dija eo bet berr an amzer. Un eurvezh ne oa ket trawalc'h evit komz eus tout ar pezh zo bet lâret. Neuze dija... ar mikro ma vo klevet. Ah ya, Ha neuze ya, neuze zo bet lâret e oa ret sevel traoù, lakaat traoù pe lakaat traoù war lec'hienn, war al lec'hienn. Dija e oa klevet zo bet neuze dafar gwer, neuze seurt ur seurt framm a c'hellfe pep hini war-lerc'h lakaat ar pezh n'eus c'hoant barzh, met traoù evel-se dija, hervez barregezhioù an dud pe war poentoù yezh ha tout-se. Neuze, neuze krouiñ traoù evel-se, traoù da dreiñ ivez. Skeudennoù oa ret lakaat ivez, skeudennoù gant Treiñ diwar ar fleur, diwar ar fleur, diwar... Ya, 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 ya. Treiñ ya, traoù diwar ar fleur, tout-se. Ha neuze skeudennoù gant traoù gant maen-touch ha tout da lakaat an dud d'ober er salioù. Neuze se a vank, n'eus ket n'eus ket a-walc'h deus traoù evel-se. War-lerc'h zo bet meneget ivez traoù divskouarn evit lakaat an dud d'ober e brezhoneg dija gant kartennoù pe gant traoù all, met lakaet da d'ober pe stalioù e-kichen gant bugale ha tout, met donc lakaat traoù evel-se. Lakaat ur roll levrioù ivez a c'hallfe pep hini mont da welet pe da dapout traoù zoken traoù a fleu ha tout-se evel la grammaire des premiers temps pe traoù evel-se. Pep hini a c'hallfe azasaat war-lerc'h traoù aes d'ober. Ur roll c'hoarioù ivez, met c'hoarioù n'eus tra da dreiñ, n'eus tra d'ober. N'eus nemet tapout ar c'hartennoù pe an dafar. Ha kas kas er sal evel-se, neuze peogwir gwir eo dre forzh treiñ, treiñ, treiñ ez eo da amzer ivez a vez. Hag ivez penaos dafar war an distagadur, penaos digas, penaos dont a-benn dont a-benn kentoc'h da gelenn an distagadur en un doare dudius peogwir lak an dud da adlâr gerioù evel-se n'eo ket n'eo ket joaüs bepred neuze. Met gwir eo. Bon, setu ar pezh mais bon, bev oa c'hoazh ur bern traoù da lâr, met met marteze e vefe ret ober un eil met Un eil bodad pe un eil kendiviz? Bah, ya.